Plan Internasionál Timor-Leste selebra Loron Mundiál ba Labarik Feto ba dala 13. Tinan ne'e foti tema Mai Hola Parte ho Ami-nia Movimentu ba Labarik Feto sira-nia Igualdade no Hamutuk ba Dame, loron ida mai ita hamriik firme ba futuru ne'ebé ita fiar. Komemorasaun ba Loron Mundiál Labarik Feto ba dala 13 ne'e realiza iha salaun multiuzus Jimen TV Bebora, sesta-feira, loron 11 fulan Outubru tinan ne'e. Prezidente José Ramos Horta iha nia diskursu via virtuál konvida ema hotu mai selebra Loron Mundiál ba Labarik Feto sira-nian. Hein nafatin kondisaun ba dame katak la iha tan funu ba konflitu iha Timor-Leste, inklui mós iha mundu. Horta mós husu tenke hametin dame iha rai-laran, hapara violénsia doméstika kontra feto no labarik ki'ik sira no seluk tan. Hamutuk ita selebra Loron Mundiál ba Labarik Alin Feto sira-nian. Iha loron ida-ne'e, labele loron ida-ne'e de'it, maibé loron ida-ne'e tenke halo ita hanoin fila fali ba kosok-oan sira feto, joven sira feto, ne'ebé iha rai-laran Timor-Leste no iha mundu, hein nafatin kondisaun ba dame, para la iha tan funu, la iha konflitu iha Timor-Leste ou iha mundu. Timor-Leste moris iha dame nia laran. Tinan hira ona ita la iha funu. Ita la iha violénsia polítika, ita la iha violénsia relijioza, ka violénsia étnika ke afeta rai barbarak iha mundu. Konflitu oioin, sé mak vítima liu, feto-oan sira, oan feto sira. Ne'e duni, loron ohin, Loron Mundiál, 11 de Outubro, kometimentu maka'as liután hosi Timor-Leste, hosi Prezidente da Repúblika, hamutuk ho órgaun soberania sira hotu-hotu, ho ita-nia sosiedade. Kometimentu boot liután. Primeiru, hametin dame iha rai-laran. Hapara violénsia doméstika kontra feto, kontra labarik sira. Terseiru, Estadu, governu tau orsamentu boot liu ba edukasaun, ba seguransa alimentár, para kombate subnutrisaun infantíl, para hamate diskriminasaun bazeadu iha jéneru. Ita labele halo de'it deklarasaun de prinsípius, ita labele adere ba tratadus internasionais, ita tenke artikula, adota polítikas i orsamentu para hadi'a feto-oan sira, alin feto sira-nia moris, sira-nia vida, para bele iha nutrisaun di'ak, bele bá eskola, bele asesu ba médiku, i ba estudu boot bainhira sira boot. Ba imi hotu-hotu, ba ita hotu-hotu, susesu boot loron ida-ne'e, iha enkontru ida-ne'e, ke ita-boot sira organiza, partisipa i ha'u agradese, konvida ha'u, halo mensajen ida, tanba ha'u momentu ne'e iha rai-liur, iha Austrália. Nune'e mós Primeiru-Ministru interinu, atuál Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, apresia ba esforsu husi Plan Internasionál, hamutuk ho sira seluk ne'ebé promove di'ak liután labarik feto sira-nia mentalidade, hodi prontu lidera iha futuru mai. No governu fó parabéns ba labarik feto iha Timor-Leste, sira sai importante ba futuru nasaun Timor-Leste nian, ne'ebé sei haklaken valores, prinsípiu lutadores sira-nian ho di'ak liután. Reprezenta nonu governu konstitusionál, hakarak apresia ba esforsu ida por ida, ba esforsu ki'ikoan sira, ba esforsu ajénsia nasionál, rede internasionál ou ajénsia nasionál sira, esforsu ajénsia internasionál sira, imi hotu ne'ebé maka mai fó apoiu para ezisténsia alin feto sira, ezisténsia feto sira iha Timor-Leste, igualdade iha Timor-Leste. Apresia ba imi hotu, parabéns ba imi hotu nia esforsu, i parabéns ba oan feto sira ne'ebé mak iha ne'e, no mós iha rurál, iha fatin ne'ebé de'it. Imi hotu importante tebes ba ita-nia nasaun. Imi maka sei fó kontinuidade, imi maka sei haklaken valores, prinsípiu lutadór sira para realiza ita-nia nasaun ida ne'ebé armonia, nasaun ida ne'ebé rekonsiliadu, nasaun ida ne'ebé maka hasa'e ita-nia fraternidade umana, i nasaun ida ne'ebé maka ki'ik, maibé furak, kapás, di'ak. Ita-nia nasaun di'ak ba ita, ita-nia nasaun di'ak ba bainaka sira ne'ebé ke vizita ita-nia. Parabéns ba imi hotu, obrigadu. Enkuantu, Diretora Plan Internasionál iha Timor-Leste, Diliana Ximenes, fó parabéns ba labarik feto sira iha mundu liuliu iha Timor-Leste, ne'ebé selebra sira-nia loron importante ida-ne'e. Atividade hanesan ne'e hahú hala'o dezde iha tinan 2012, empodera feto iha kualkér altu pozisaun. Ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ida ba sira no husi esperiénsia ida-ne'e influénsia mós ba inan-aman no na'i-ulun sira, hodi fó espasu ba labarik feto sira. Portantu, iha pozisaun hitu ne'ebé labarik feto sira esperiénsia iha komemorasaun sira-nia loron ne'e, maka sai Diretora Plan Internasionál, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Vise-Primeiru-Ministru, Embaixadora Uniaun Europeia, Embaixadora Austrália, Embaixadora Nova Zelándia, Embaixadora Estadus Unidus Amérika, inklui sai xefe suku. Parabéns ba labarik feto mundu tomak, labarik feto iha Timor-Leste. Hanesan ita hotu, OMS asiste, ita selebra Loron Mundiál Labarik Feto. Entaun, mensajen de Sua Exelénsia, Señór Prezidente da Repúblika Timor-Leste, ita mensajen de Sua Exelénsia Primeiru-Ministru interinu, no mós ita-nia embaixadora sira, lideransa sira ne'ebé mak ita-nia alin sira ohin assume pozisaun durante oras ida ou oras loron sira. Ida-ne'e atividade ne'ebé mak Plan Internasionál hala'o ona komesa iha 2012, empodera lideransa labarik feto iha pozisaun oioin. Ne'e fó espasu ba sira para sira bele mehi boot ba sira-nia futuru, sira bele iha konfidensia ne'ebé mak forte, katak labarik feto mós bele sai saida mak sira mehi. Ida-ne'e mós hanesan influénsia ba inan-aman, mãe-mãe sira no ita hotu, para atu bele fó espasu ne'ebé mak sufisiente ba labarik feto sira bele realiza sira-nia direitu no servisu nafatin ho labarik mane, foin-sa'e mane no mane sira. Ne'ebé atividade asume pozisaun ida-ne'e la'ós akontese agora de'it. Ami sei halo iha durante tinan ida nia laran. Wainhira selebrasaun loron mundiál ruma, ami sei mós lori labarik sira atu asume kargu hotu, hola pozisaun ba iha ita-nia na'i-ulun sira. Foin mak ami hala'o atividade ne'e, foin mak iha tinan 16. Labarik sira agora balu sira iha universidade, sira balu servisu iha instituisaun ou organizasaun balu. Ha'u fiar sira iha mehi ne'ebé mak sira bele realiza. Wainhira sira asume pozisaun iha sira-nia idade ne'ebé mak sei ki'ikoan hanesan ne'e, ne'e ajuda sira para atu sira bele fiar an no mehi ne'ebé mak boot. No loke ita hotu nia matan katak oportunidade ba labarik feto, labarik mane ne'e hanesan. Ita presiza atu fó esforsu maka'as liután, liuliu para bele realiza labarik feto sira-nia direitu. Ami koko atu mós servisu iha munisípiu seluk, tuir rekursu ne'ebé mak boot. No Plan Internasionál mós koko atu servisu iha munisípiu seluk. Agora foin munisípiu rua, Aileu ho Ainaro, no tinan oin sei aumenta munisípiu Manufahi. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.